Aye, Madam President, inoche wekire. Enaka akwara ile. Isiwa wachitenda rukuyana. 3 days. 3 days kisina agotomete chiro. Mbono ukocha. Jennifer, my beloved. Jennifer. Chei. Ndero wocha. Sawa malikia mtukufu weke bagi ego chirumo yuwa wulitiko chirumo mali omago chongerese buno mukutano bwa babunge na kyulingi. Na Rossi. Few moments later. Hello? Igo nago tebi orete bagi obeke room ochonte yese okuru kwa ranche negisagane kwa ranche tingisaini esingi chono gutaenda yo menyene nyombe intuna bali kwa bwago Ya mama. ekyo kora nakine tubone tubwa okurundo kaga oche okora ligitanda kyane masogota Jennifer ego kwanda licha talibo Ya mama. Enachugweterekera nanyura nararire. Nororeire naki chiteke chugwaso irega ndi gwaso abwerera chitoro chiakori igekoroka na square nge nkwareire omwana one nkwareire egase ikwe ngokora obutuko bwimakara abantu bwene tukura nero ntetimbanya naki ngasike ikwe ngokora utarairi ogocha straight chitoro chiakobwata that means egase abora kimanya okora butuko ekoroka na wrestling nere kwa bwato kwe ngokora gusigasi nere mere murayo ngari ndo musaro mwana one senche mere mokuru erase bani squaring Nachito gokwanya musani one. musaniki umusacha gusomo kungu montori gote umusani bakotana ki umusacha okoroku choni gusomo musani umusani okoroku choni it's either chon or chon ningo Tali musacho lengene senje yalenge Valentine. obutabaka ibokuru Jennifer nako ibulite kugwata butaba tubasa uchako genda gali school gali okoro buchingo che konda tero butaba mwana nago sororo butaba mbuliro reri rwitu Jennifer to basa kuondetera bana mono to basa kompiarira nyuma nago sora Jennifer nago sorora to basa kuondetera abana tintage tibacho kore sibono iga echiga kichenda takara kintari bono none school turakora osangaretie okwenda amatukata to olimetie simi Jennifer ondi meretie simi nche yo simu le utaiona esimi ntete kwa sonyenge esere genda rusi simu kadionda tre simi nche bunandiga no burta tomino kada tomina nkongega itukondiri no nene moto aruchanite igastaga te yawe iwe bano nganchire bakore bakoga ne sinyangi kanisa itukona aruchanite na tato mina amaso ne itukoli nyangi kanisa na linchite komorale bawatenaki open the bride's gown na liachite konde injira tato mina itukondiri tu mina nite meso sino mego sando sibuna yo kwa neme tukata to ngose kole Jennifer ngose kole na abere comedian na abere omonto gosekia bantaribo na gotigati nchosekera Ya mama tindaseka ene nyoro musani oyo na list walenge buna. Ondo chengwene nalia goseka taiba oro chengongene reri ngogesi ebintu na abere balimo na abere lichari likogesikende yonse na kyogo okononkigo chiga na kiki kwa abere ngoko ndeto cha kubiara magena bonde ga because kwa abere ngoko ekogekerikero omonta okwana kwanza ndango tiranda bwatende ya gondole gose kwa abere multo ntamkwate nalo gose kwa abere wewe tigabwate gose kwa abere multo we Mama bono gwachagire gosori embena kyokumbwa atenda. Jennifer gentongere ntete nkonyuri ekoroka na kwebire senjura abire ngotere senyumbe inche munande iga tinde sendera nkoro kubaba eleta lyo kankoro kuma baba ndirangisalira chitari mungi na mogotunche no musbati nagosorora to basa kwandetera abantu baucha kondoka baba nyumbaga oboli toto basa kwandetera mimi am very young
I'm very young. No any chetinare mamu minto mnaliga. Tinkomaletele tiki karomoke. Enaga yete myake karasuka gachakwa bereka iga. Omogongo gachagwe kumba nkama komaletera okomuluka baba. Igo ntige nde bereka na nomogongo mako. Tongo timapema. Nago sora cheni patoba sokongo timapema nsakererwe kiombe. Toba sakugeranza chiko sakererwe kiombe. Kwanza Jennifer noene university yochete nanya kora matemu abo result. Na chintente tonde terego chemesa. Ne sim yo bwate. Rusie sim card kabambe kwa bwate ira ne sim card yoro onde tere sim yo chiro. Chunga raini sako sana tete kongo timapema ncha kuruku baba. We. I just soba mangana ya ereri gani na mama tari kunyangia baadaye kusacha akili kwa kila baba ntisimia matewe. Sondora mabera.